Технологисем аталаннӑ тапхӑрта вӗрентекенсем те ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме, хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗ хатӗрсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче лаборатори уҫӑлнӑ май ҫак майсем тата та ытларах пулӗҫ. Мӗне вӗрентӗҫ-ха кунта? Шӑпӑрлансене ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Тӗп хулари «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ ача-пӑча пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем малашне тӗрлӗ ӑслӑхсене тӗпчеме, хӑйсен пултарулӑхне аталантарма пултарӗҫ. Кунта республикӑри пӗрремӗш STEM-лаборатори уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ йышши вӗренӳ хатӗрӗсемпе усӑ курма пуҫличчен кунта вӑй хуракан воспитательсем пӗлӳ пухнӑ. Эпир тин кӑна Мускава кайса килтӗмӗр ҫак технологисемпе вӗренме. Пире питӗ килӗшрӗ вӗренме. Ачасене те питӗ килӗшет вӑл. Вӗсем экспериментсемпе, мультфильмсем мӗн тума юратаҫҫӗ. Эпир паян шыв мӗнле пулма пултарать иккенне ачасемпе пӑхатпӑр. Опытсем, тӗпчевсем ачасене пӗлӳ илме пулӑшӗҫ. Лего-конструкторсем, компьютер технологийӗсем шухӑш вылявне ирӗке яма май парӗҫ. Ҫавӑн пекех пултарулӑха та тимлӗх уйӑрма манман кунта. Ачасем тӗрлӗ юмахсене никӗсе хурса хӑйсемех мультфильмсем калӑплама пултарӗҫ. Паллах, аслисем пулӑшнипе. Паян ачасене пурнӑҫ таппипе тан утса пыма май паракан лаборатори ҫакӑ. Кунта шӑпӑрлансем математика, техника, чӗрӗ тата чӗрӗ мар ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе паллашма, вӗсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Мускав хулинчен ҫитнӗ Валерия Луканина-Михалева STEM-лабораторисен кураторӗ Шупашкарти ача-пӑча сачӗсен ертӳҫисемпе уҫӑ калаҫу та ирттерчӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе мӗнле усӑ курмаллине, вӗсем ачасемшӗн мӗнпе усӑллӑ пулнине уҫӑмлатрӗ вӑл. Ман шутпа, ҫакӑн пек STEM-лабораторисем ачасемшӗн питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк ученӑйсем пек тӗрлӗ тӗслӗ опытсем ирттереҫҫӗ. Кун пек лабораторисем ачасене шутсӑр усӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлнӑ, вӗрентекенсем пӗлӳ пухнӑ, ҫӗнӗ йышши мелсене алла илнӗ. Малалла вара ачасен пултарулӑхне аталантармалли, вӗсене ӑслӑлӑх тӗнчипе ҫывӑхланма пулӑшасси ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.